Jadi ceritanya di vlog kali ini aku mau dedikasi untuk cuman buat vlog di museum di Ueno, di National Museum of Nature and Science. Ada contekannya di situ. Nah, jadi di museum ini tuh banyak banget, lagi ada museumnya itu dua kompleks ya. Terus dua kompleks yang terdiri sekarang lagi ada 3 eksibisi. Special exhibitionnya ada Dino Expo, terus yang global sama Japanese. Sebetulnya yang global sama Japan itu yang permanen ya. Cuman kalau yang apaan sih tuh? Nah, cuman yang si Dino Expo ini cuman dari tanggal 7 bulan Juli kemarin, sebab gue karena seneng banget ya. Jadi eksibisinya itu dari bulan 7 tanggal 13 sampai bulan 10 tanggal 14. So yang bagi yang lagi pengen ke Jepang, yang demen banget sama Dino, pengen banget lihat eksibisi Dino yang worth it banget, mesti datang nih ke sini. Dan ya, kita mulai vlognya. Kalau hari ini gue pakai anting ada dinosaurusnya. Appreciate today go to museum. Dan you know what? There's my baby Tyrannosaurus Rex. Gila ya, sumpah. Kalian masuk ke sini admission untuk spesial masuknya ya 1.600 yen. Dan itu tuh sumpah ya, dibanding yang museum sebelumnya kayak special exhibition yang gue pernah datengin ya, ini yang paling worth, sumpah. Ini paling worth banget untuk museum exhibition yang Dino, spesial Dino tuh paling worth banget tuh di sini, gila parah banget. Dan di Museum National History-nya sendiri masih ada Dino yang lain. So ya, gue mau habis dari exhibition yang special exhibition Dino Expo, gue masih mau ke main museumnya. So stay tune. Nah, jadi ceritanya aku ngegacha di official kapsul figurnya Dinosaurus Expo. Terus kita mau buka apakah dapat T-Rex. Dapat yang tulang, but it's okay karena dapat labelnya, dapat Deinonychus. Yeay, dapat yang tulang. Nggak apa-apa. Karena juga rare item dan gue memang suka juga. Yeay, dapat gacha. Yuk sekarang kita ke museum, the main museumnya. Halo guys, sekarang lagi di museum, di National Museum of Nature and Science, di permanent exhibitionnya. Nah, di sini tuh yang aku bilang ini tuh kan, kalau yang tadi itu kan kayak special exhibition kan, sekarang tuh lebih ke main exhibitionnya. Ini aku di lantai 1 dan menurut map lantai 1 isinya Global Gallery History of Life and Earth, dan di sini ada dinonya. So kayak di sini tuh banyak banget dinonya, dan kita akan lihat ke lihat ke lantai-lantai yang lain. Dan ini ternyata nggak segini doang, dan itu ternyata belokan ada. Di situ ada belokan dan di situ masih ada jalur lagi. So stay tune.
感じからずっと。Nah, sekarang aku lagi di lantai 3. Tadi sih sebenarnya aku dari lantai 2 sih, cuman kan karena lantai 2 itu isinya Progress Investigation Technology for the Earth. Di lantai 3 adalah bukan Animals of Earth. Jadi di sini tuh kayak kalian bisa lihat tuh belakang kayak ada apa namanya tempat main anak-anak. Terus ini hewan-hewan semua. So kita lihat yuk. Ada daerah yang buat kids only dan literally kids only, dan look at situ ada T-Rex. Kids only dan gue nggak bisa masuk. Literally gue bisa masuk sih kalau gue nggak pakai makeup, cuman karena gue pakai makeup orangnya bilang adults cannot. And T-Rex there. Terus di dalam sini tuh kayak puzzle gitu loh. Terus kayak puzzle-nya tuh ada kayak hewan yang dikeringin gitu. Like dude, it's keren banget sumpah. Sadly nggak bisa masuk karena kids only. 宇宙の誕生からずっと。Sekarang lagi istirahat di rooftop karena apa namanya mau minum tuh sambil lihat ada herb garden ya sih. Ada herb garden di situ. Terus aku nanti mau ke lantai basement lagi. Tapi kayaknya aku mau ke lantai 3 dulu, mau ngecek soalnya ternyata ada Japan area dan gue nggak tahu masuknya dari mana. Nanti aku mau tanyain soalnya gila musimnya gede banget. Ada 7 lantai yang bisa dieksplor. Kita sampai di lantai B3 dulu. Jadi nanti B3, B2, habis itu nanti kita pindah ke Japan Gallery. Dan di sini tuh namanya Exploring the Structure of Nature. Di lantai basement berapa nih? Basement 2 Evolution of Life. Dan ini parah banget sumpah, museumnya gede banget.
Sumpah gue gak pernah ngabisin lebih dari 2 jam di museum. Ini parah banget sumpah. So kita lihat aja. Di Basement 1, Evolution of Life, Exploring the Mysteries of Dinosaur Evolution. Damn, gila, best banget sumpah. Admission fee-nya kalau misalnya cuma mau ke dinonya doang aja cuma 600 yen something. Bayangin cuma tambah 1000 yen. Total aku kan tadi beli yang belian dari exhibition sebelah, yang special exhibition 1600, terus yang ini cuma 630. Tapi karena udah dari exhibition yang sebelah kesini gratis, parah banget. Ada Triceratops, gila, parah banget. Halo guys, sekarang lagi di Japan Gallery. Gila sih, ini museum 2 gedung. Literally gue hari ini ke 3 museum di tempat yang sama. Dan ini gue di lantai 3, karena lantai 1, 2 gue skip. Lantai 3, nanti gue terus bentar. Lantai 3 itu isinya, aduh gila, gue kesini sampai ngos-ngosan. Jadi lantai 3 itu isinya adalah North History of Japan Island, Nature of Japan Island. Halo guys, sekarang kita di lantai 2 Japanese Gallery. Jadi di sini tuh hewan-hewan. Sebenarnya ini aku lagi di mana nih? Aku lagi di lantai 2-nya, namanya Sort of Japanese Organism. Gue ambil yang Sort. Di North itu ada Pithecanthropus erectus, jadi gue nggak mau masuk. Sama sih seperti tadi di museum yang global. Ceban, dia paling nggak mau cebannya. Museum yang global itu juga gue nggak masuk yang bagian Homo sapiens, Pithecanthropus dan segala macam itu, karena emang gue pribadi emang gue nggak suka. Dan sebenarnya emang kalau misalnya gue ke kebun binatang pun, kalau misalnya ke bagian monyet-monyet itu gue skip, itu selalu, karena gue nggak suka. Ya gitu deh. So ya, sekarang kita mau turun ke lantai 1. Stay tune.
Jadi ceritanya aku lagi di museum shopnya dan look at this stuff. Dan damn, terus ada yang parah banget, kayak banyak banget yang bagus-bagus Dino. Gue mau gila, parah banget, sumpah. Gila, museum shopnya parah banget baik Dinonya. My money, berjuanglah. Halo guys, akhirnya kelar juga nih 3 museum jadi satu. Lebih tepatnya 3 eksibisi besar 3 jadi satu. Aduh, thank you banget guys yang sudah nonton, gila. Gue bikin vlog ini dedikasi buat di museum ini karena gila, gue baru pertama kali ke museum secepat ini. 3 museum, gak secepat selama ini lebih tepatnya. Kenapa? Soalnya gila, ini worth it banget sih. Sebenarnya kan gue cuma bayar 1.600 yen. Dan gue dapat langsung kayak 3 eksibisi langsung, yang global, Japan, sama Dino Expo. Itu worth it banget. Dan ya, thank you banget guys yang sudah nonton. Gue capek banget. Sekarang gue mau ke Akihabara mau makan. Abis itu langsung ke Ginza. Gila, gue di sini tuh dari jam 11-an. Dan gue baru keluar di museum itu mau 4:30. Parah banget. Gue nggak pernah ke museum selama ini. I mean di Singapura aja ya, gue ke museum bisa 3 tempat dalam waktu cuma 2 jam 2 apa 3 jam gitu deh, gue langsung 3 tempat. Cuman baru kali ini gue ke museum setengah mati, lama banget dan gede banget, kaki gue sampai sakit, sumpah parah banget. But it's worth it. Thank you banget guys yang sudah nonton. Sampai jumpa di next video. Dan jangan lupa nonton video full vlognya, I mean yang full-fullnya dari selama aku di Jepang. So thank you banget guys, jangan lupa like dan subscribe YouTube channel aku. Sampai jumpa di next video. Bye bye.